Bueno, quiero enseñarles mi baño. Ahorita acabo de quitar todo lo que son las decoraciones que tenía yo en este lado porque ya está muy sucio. Miren, hasta telarañas tiene. Esta cortina es una cortina de tela y pues obviamente a veces sí se sale el agua, pero la tuve que poner porque por el momento yo ya se me había roto la mía y tuve que poner esta. De este lado voy a estar quitando todo esto porque miren cómo está. Ya está muy sucio y voy a empezar a limpiar todo esto y voy a checar qué tengo, qué me hace falta para que el día de mañana, primeramente Dios, que ya es quincena, vayamos a comprar nuestra despensa. Hola amigas, Dios les bendiga grandemente, bienvenidas a mi canal, bienvenidas a este nuevo videíto. Bueno amigas, el día de hoy empezamos este videito con una limpieza profunda del baño. Como pueden ver al principio sí me pasé la mano, se me pasó la mano con el jabón, pero pues la verdad ahora sí que se me derramó y pues ya lo estuve ocupando para hacer la limpieza profunda del baño. Mayormente mi hijo Farid es el que me ayuda a realizar la limpieza de ciertas cosas o ciertas partes de la casa, pero en este caso ya me tocaba a mí lavar a profundidad ese baño, la verdad. Así estuve limpiando con esta fibra porque quedan muchos residuos de jabón y de pasta, shampoo. Y pues ya estuve haciendo la limpieza profunda a este bañito. La mayoría de muebles mi esposo me los ha hecho de madera. No es que sea un experto, pero la verdad le han quedado muy bien. La mayoría de muebles, como les digo, él los ha realizado. En un próximo videito ya les estaré enseñando todo lo que él ha hecho aquí en casa y pues se ha inspirado también él de esta aplicación que se llama Pinterest. Pinterest es una aplicación que la puedes descargar de tu Play Store y es totalmente gratis. Tú puedes buscar cualquier cosa que tú necesites como manualidades, diseños de casa, diseños de cómo decorar tu cuarto, comidas, etcétera. Muchísimas cosas puedes buscar ahí y te aparecerán. Entonces nosotros de ahí nos hemos inspirado mayormente para poder decorar nuestra casita. Miren amigos, ya mi esposo, gracias a Dios, ha logrado sacar unos trabajitos, extras, porque pues nos ha llegado visita y pues les han gustado los muebles que tenemos. Por ejemplo, miren, este es un para poner shampoo, jabón, pasta, cepillos y pues este es para poner decoración. Este igual mi esposo lo estuvo haciendo. Esta pared de igual manera él lo estuvo realizando, aunque todavía le falta el emboquillado y le falta la parte de abajo donde me va a hacer como un tipo cajonerita para estar poniendo todo lo que vayamos comprando de despensa, por ejemplo, de limpieza del hogar, como papel, pasta, shampoo extra o jabones o así, todo va a ir abajo de esta parte, todavía falta terminarlo, falta el emboquillado y pues ya nada más me faltaba trapear, secar para que ya el bañito quede al 100 y podamos volver a meter toda la decoración. Los dejo un ratito para que ustedes vean cómo quedó mi bañito. Ahora sí amigos, nos tuvimos que arreglar un poco para salir un ratito a hacer unos pendientes con mi esposo
Y pues aquí estoy dándome una manita de gato. Como pueden ver, hace un ratito yo estaba lavando el baño lo más fodonga que se pueda, pero pues ya, ahorita ya nos toca ponernos bellas o hacer el intento, la verdad. No soy mucho ahora sí que de maquillaje, la verdad no me pongo lo más sencillo, lo que es un corrector, polvo y mis cejas y nada más así un pequeño pasadita de rímer y es todo. No es como que me guste ponerme sombras y ponerme labiales así tan como, como tan marcado. Se ve muy bonito, la verdad, sí me gusta, pero pues la verdad no sé pintarme. Hace años tomé un curso de maquillaje, pero pues nunca lo estuve practicando, la verdad. Y pues en ocasiones sí me he maquillado, pero pues no es como que digamos, ay, a Adriana le queda muy bonito. Por ejemplo, con este lápiz, la verdad, batallo bastante. Siempre me sale diferente el delineado. No sé hacerme ese delineado. Hay veces que un ojo me queda más chiquito que el otro, la raya más abajo que otro. Ay, no, batallo horrible. Entonces, pero en esta ocasión quise yo ser bella. Me puse ese delineado. No sé si lo hago correctamente, ya la verdad me gustaría meterme a unos buenos cursos para poderme arreglar un poquito, porque la verdad ustedes me han visto en los videos anteriores, sí, casi no soy de arreglarme, no tengo como tal, como esos outfits de otras youtubers que se ponen tan hermosas, la verdad. Yo me pongo lo más sencillo. Miren, ahí les estaba yo explicando porque los niños pusieron la tele y había música. Entonces, ahí les estaba explicando que me queda un ojo más grande que otro o el delineado más largo que otro. Entonces, esa fue mi parte del delineado perfecto, supuestamente yo. Pero pues sí, amigos, aquí me estuve arreglando. Y pues les tengo una noticia. Aquí yo me estaba arreglando bien bella, supuestamente, pero mi esposo estuvo checando el carro y estaba fallando una manguera. Entonces, en lo que él se ponía a arreglar el carro y todo, pues yo aproveché a arreglarme porque yo soy la que más tarda en arreglarse. Ya mis niños ya estaban listos, estaban bien guapos, pero la mamá ahí seguía. Y pues ya después de un ratito mi esposo me platicó que tenía que ir a la refaccionaria porque necesitaba pasar por una manguerita que se rompió y pues ya tuvo que ir a comprarla y en lo que armaba el carro yo me puse a ver que mi cocina estaba hecha un caos. Necesito comprar unos botes para poner porque tengo bastantes chiles, varias clases de chiles secos y pasta, tengo arroz y entonces todo eso lo quiero quitar y meterlo en botes de plástico para que ya queden bien organizados. La verdad, no hay forma, o sea, ni de ese lado. Tengo un montón de trastes que me regalaron del día de la boda, no tengo cómo organizarlos. Allá arriba tengo lo que son tazas, copas, vasos, especieros. Entonces creo que voy a mover todos esos especieros. No sé si poner puros vasos o si ustedes pueden dejarme igual en los comentarios cómo organizarlo. Y pues ahorita lo voy a hacer de una forma, pero si en los comentarios ustedes me dicen cómo puedo organizar, de qué lado poner los trastes y así, les agradecería demasiado porque sí, yo ya le he buscado de varias formas y nomás no me gusta. Entonces miren, aquí tengo platos. Ya después voy a deshacerme de algunos platos que tengo de plástico y voy a comprar unos tazones para caldo porque no tengo, como tal no tengo. Entonces es todo. Por ahorita voy a tratar medio de organizar aquí abajo porque queremos hacer igual una despensita y no tengo dónde poner todo. Entonces, como les digo, voy a organizar aquí un poquito y vamos a hacer nuestra despensa, primero Dios.
Esto es todo lo que tengo aquí en casa. Les puse flash porque no se ve muy claro. Es que lo que pasa es que el día de hoy está muy nublado, entonces por eso no se ve claro, pero miren, esto es todo lo que tenemos en casa. Y así es como quedó aquí abajo. Esta parte ahorita lo voy a fumigar, voy a ver qué le pongo porque la verdad hay demasiada cucaracha. Es algo que he querido tratar de controlar. Ya ahorita voy a mantenerlo lo más limpio posible. Voy a ver cómo acomodo todos estos trastes de cristalería. Y creo que lo más conveniente va a ser que yo saque todos estos trastes y los ponga aquí abajo. Todo lo que son vasos, toppers, todo lo voy a poner aquí abajo. Aunque todavía pues están en sus cajas y creo que hacen menos espacio en las cajas, pero no, las cajas también atrae todo lo que viene siendo cucaracha. Entonces voy a quitar todo eso y lo voy a estar creo que acomodando ya sea aquí o aquí todos los vasos de cristal. Ay, no sé qué hacer. Bueno, ahorita voy a empezar a acomodar, ya estoy toda arreglada, pero lo que pasa es que mi esposo está arreglando una pieza del carro, la está cambiando y está cambiando la pieza del carro, pero se rompió un plastiquito, entonces va a ir a comprar el plástico y ahorita pues voy a fumigar esta parte y voy a tratar de acomodar lo que es cristalería. Creo que eso es lo que voy a empezar a hacer ahorita, pues para quitar todas esas cajas. A ver cómo lo va. Bueno amigos, de este lado así estuvo quedando, ya lo organicé, ya lo acomodé en algunos toppers grandes que tenía. Como pueden ver, de este lado ya quedó vacío y en la parte de arriba ya se acomodó la mayoría de despensa que me queda. Ya estaré primeramente Dios yendo a comprar todo lo que necesito, lo que me hace falta. Y pues de este lado así estuvo quedando. No es como tal una organización al 100, pero pues la verdad se ve muchísimo mejor de cómo estaba. Y pues como les digo, si ustedes me pueden dejar en los comentarios alguna información de cómo poder decorarlo, cómo hacerle para que no se vea tan amontonado. Ya después de que mi esposo terminó de arreglar el carro, de ponerle la pieza que le faltaba, les digo que mi esposo hace de todo. Es mecánico, eléctrico, plomero, carpintero. No, hombre, de todo. Pues les digo, esa panadería se llama Bon Pané, está en Avenida Cabá, aquí en Cancún, y la verdad están muy ricos los panes. He visto en videos de otras youtubers que está es la misma panadería, pero se llama La Esperanza, y pues la verdad están riquísimos, riquísimos los panes. Si por tu ciudad hay una panadería Bon Pané o La Esperanza, se los recomiendo demasiado que vayan y pasen a comprar sus panes, sus pasteles, son muy ricos. Y pues ahorita vamos a comer a Salbutilandia.
Miren amigos, aquí está Angelito feliz de que llegamos a comer algo en familia. Salimos ese día a comer. Este lugar es muy famoso aquí en Cancún, se llama Salbutilandia. Y pues son obviamente salbutes, panuchos, eh, empanadas. Y yo perdón, pidiendo una empanadita de queso y dos salbutes. Ángel un salbutito de pollo. Y miren amigos, están súper, súper ricos. Algo que les quiero recomendar mucho son los atardeceres aquí en esta bella ciudad de Cancún, Quintana Roo. Son los mejores atardeceres que pueden ustedes ver. Miren amigos, y eso que no estábamos en la playita, porque en la playa todavía se ven aún mejor. Bueno amigos, el día de hoy estuvimos comprando lo necesario, lo que realmente nos hacía mucha, mucha falta. Me vine solamente con Angelito, Farid se quedó en casa con mi esposo y pues aprovechamos este día porque habían unos descuentazos en cuestión del cereal, era 3 por 2, entonces nos llevábamos dos cereales y nos regalaban uno. Y pues en este caso nosotros estuvimos agarrando un cereal que queríamos comer desde hace mucho tiempo, que son los Cheerios, los que son de manzana canela. Súper, súper ricos, se los recomiendo mucho. Es un cereal de avena, trigo y maíz. Y la verdad están deliciosos, se los recomiendo demasiado. Y pues nada amigos, hasta aquí voy a estarles grabando el día de hoy. Espero verlos en un próximo video. Los quiero mucho, gracias por su apoyo.